timanena kuti munthuyo watengera malamulo m'manja mwake. Ineyo mmene ndikuonera zikuchitikira apa ndiye kuti apolisi ngati ali kumbali ya anthu otenga ziwanjewa, chifukwa apolisi sanagwirepo mmodzi kapena awiri pa anthu amene anatenga ziwanjewo, kusonyeza kuti iwowa ali mbali omweyo chifukwa anali uko kuteteza ochita zionetsero, koma kupezeka kuti iwowo ali kumbali imodzi yothamangisa anthu ochita zionetsero. Ndiye kuti iwowa atengeranso malamulo m'manja mwawo. Ndiye kuti awa pa chifukwa china chilichonse, chifukwa polisi pokagwira ntchito imeneyo kupita kuzionetseroko, anasayina kuti iwowa ndi amene akapereke chitetezo kwa anthu ochita zionetsero. Apolisi onsewo amangidwe, ayimbidwe mlandu chifukwa chakuti alakwira malamulo a dziko lino, atengera malamulo m'manja mwawo. Oti amangidwe apolisi? Apolisi amangidwe. Okamanga ali ndani? Okamanga ndi lamulo. Munthu amamangidwa ndi lamulo. Lamulo silinyamuka tu ilolo. Lamulolo pale amene akuliteteza. Ndiye president amasankha IG, amasankha wonse amene ali maudindo amakwezaso ndi iyeyo. Ndiye kuti iyeyo ndi amene ayenera kupita kukamanga polisi. President yo kuti apita ntchito ndani nkhani imene ndikunenayi, president ali ndi mphamvu kuchita saini wa polisi wina aliyense kukamanga amene anasayinira kuti apita kuzionetsero ameneyo akamange apolisiwo. Ndipo nkhaniyo ipite ku koti, nkhaniyo ikaweruzidwe ku koti kolingana ndi malamulo, chifukwa chimene achitachi ndi kuphwanya malamulo. Ndipo malamulo amene aphwanyidwa ni malamulo akulu a dziko lino. Ndiye ngatipitirize kuphwanya malamulo athu njira ngati zimene tikuchitazi, ndiye kuti palibenso chifukwa chokhalika ndi malamulo amenewo. Ndiye kuti zija timakamba zija zoti munthu asatenge ulamuliro mdzanja lake, ndiye kuti timangokamba za masewera ngati zimene mukunenazi kuti titatha kukamba nkhani iyi basi zithera pomwepo, basi aliyense apita kwawo, basi takhala pansi zake. Zitatero ndiye kuti tibweresa tsopano malamulo bena. Malamulo amene ndikunenawa anthu ayamba kuchita zinthu zokhuzana ndi iwo wokha, osamveranso malamulo awo. Ndiye tikazafika pamenepo, ndiye kuti dziko lino tataya. Pofuna kuti tisungebe chikhalidwe choyenera kuti tikhale, a president iwo adzuke alankhule tiwamve, ndipo kuti achita chiyani ndi apolisi awa anaphwanya malamulowa. Zingomwambiri for now. Amikeas inuyo ndi amalamulo. Maoption amene ali open kwa nzika chifukwa ndi zimene zikuphwanyiridwa maufulu awo under the constitution ndi otani? Nimafuna ndiyambe chonchi kuti ndilumikize iyankha mwajangu. Tikamapereka mphamvu kwa president kuti azisankha anthu amaudindo osiyanasiyana ngati chief justice, inspector general of police, army commander, timathandiza kuti mphamvu zopita protect and promote the constitution. Tifuna anthu amene wawa amuthandizire kuteteza the constitution kapena lamulo la dziko. Chifukwa chake president ali ndi mphamvu zosankha anthu amene wawa. Pamene anthu amene wawa akulephera kugwira ntchito, ngati mmene kulili ku polisi kuti mpaka pano inspector general wa polisi palibe chimene wayankhulapo, palibe chimene wachita. It means kuti akuthandizira kuti president aoneke kuti akulephera kugwira ntchito. Pamene anthu amene wasankha ngati nduna inspector general of police alakwisa, president ali ndi mphamvu yosankha ngati amenewo. So option yamba ndiona kuti president amene analumbira kuteteza the constitution, malamulo a dziko lino, to maintain the rule of law, ngati pali anthu amene akulephera kumuthandiza kugwira ntchito, ayenera awo achonse. Ndipo tikuyembekezera kuti mina apresident akamayankhula madzulo pano ayankhula zinthu zokhuzana ndi izi, tiona kuti anthu amene akulephera kugwira ntchito ayenda nawo motani. Chinthu chachiwiri ndimafuna nnene kuti kodi option ina ndi yotani. Chimene chimakhalira ndi ma CSO kapena NGOs m'dziko ndi kuonera kuti nthawi imene ma branches a boma akulephera kutithandiza ngati polisi,
kapena executive ikulephera kuchenjeza ufulu wa anthu ikulephera kuchita promote the rule of law NGOs kapena ma CSOs amayenera kutenga ijatimana kuti public litigation chifukwa imene tili ndi makoti kumalawi kuno ndiyonena kuti under section 46 of the constitution the court has got the power to make sure kuti no it fashions the remedies that are there to promote and protect the rule of law in this country. Okay. So kuona kuti ma NGO atamangoenda mizimu mangoenda nkhani zina ndi zimene zizi. Okay, nakumvana Amikeas. Akayatsa muti mutseke ndinuyo akuti nkhani itu ma NGO mukuyenera kutenga public litigation on behalf of the public kuchinyamula chinthu chimpakana chikadzengedwe ku court akuti mungoyenda m'mizimu mangoyankhula mukuti banja Akayatsa. Mwina ndigwizana pafundo nenda kuti pakufunika nditu pachitike litigation public interest litigation zangani kati zimene zizi ndogwiza nawo ndithu andi ifeyo ngati mabungwe nikhani somene takha tukuiunika kwambiri koma ndonene kuti pakaina ma demonstrations mene sanafuna kuti zakhanso kwambiri zakuta makoti apereka zigamulo zosiyana and zigamulo zonse zikuteteza ufulu wa anthu opanga ma demonstration opanga zometsera so ngati pangakhale kudivitenso ku court I don't know many different issue komano nkhani makoti litu ayankhulapo ndimafuna ndimaliza nkunena kuti one mazula na president akuyankhula chitetezo changa nchotuna kuti a president one azidzula zimene zachitikazi komanso azidzula adindo onse amene alephera kugwira ntchito kuphatikizapo a inspector general ndikuyembekeza ndithu kuti inspector general yo ndithu aona zino ngati president ali serious komanso committed kuti afuna kuteteza maufulu amene ali mu position aona mbwadza inspector general aona mbwadza ndithu aona mbwadza ndithu ayitika tikumvera usiku uno nje tivele kuti zichitikadi izo koma ngati zichitika ndikupira kuti chikulu cha Malawi chikha kuti chachoka kwambiri mwa polisi zimene zodandaulisa kwambiri chifukwa public trust ma institutions yathu ndiyofunikira kwambiri apapa anthu ambiri ndithu aluza chikhulupiriro ndi apolisi chifukwa apolisi akuoneka kuti akutenga mbali apolisi akuoneka kuti akuteteza kagulu kena kake ka anthu zimene zodandaulisa kwambiri nje mamakapa nopo amene tikuyandikira chisankho pafuna ndithu ma institutions athu kuphunzitsa pa polisi azikhala ndithu akuchita zinthu zokomera anthu wina aliyense. Thank you very much indeed Akayatsa. Wanda akuti kutheka kuti IG aona mbwadza timva president ati yankhula iti kuloko ngati sanamalize kukonza ka speech I think Malawi nkhani zawo ndi zimene zozo ine personally PK I have trust in the police. I get disappointed ndinene zoona ndikamaona kupanga no police they are professionals real these guys know their work. Yes, and I get disappointed kamaona kuti mukulowelera ndale ndene pempho langa ndilo kuti ndakumbuse mayiwa maudindo amatha maudindo amatha mayi khala ni mbali ya lamulo palibe amene ali pamwamba pa lamulo imazafika nthawi ina yake umazayankha zinthu izizi just make sure kumayankhula ma IG sindimamva ali ndipo wayankhulira ikafika povuta bwana amatuka boma lili ndiye akukulu ikavuta bwana amatuluka okhauza yankhula so mayiwa akaona kuti I think zinthu sizikuyenda bwino akhoza kutuluka kuyankhula palibe lamulo limene likwalesa kuti asalankhule chabwino aitimva ndi mmene momwe Malawi nkhani ndi imeneyo koma chopatsa chiyembekezo ndichonena kuti mtsogoleri wa dziko akuti yankhula madzulo ano sitikunena kuti ananena kuti ayankhula nkhani zake ndi izi koma ndithu zimene kungonena kuti mtsogoleri wa dziko akuyankhula ku dziko chimapereka chiyembekezo kuti nangasi pakuchitika zochitika zambirimbiri so lero timva mawu kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko madzulo ano koma nkhani ya mademo ndi imeneyoyo akuti awa ochita mademo ali ndi mphamvu zopita ku koti akapeze relief kumene kuchako komanso ma NGO zinazi amatithandizani akuti msamango khala kumapita mizimu umachita mwakuti tikumanenso sabata ya mawa
Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesiya odija chiruguko chuyenda panji nanga nkanizo nyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka panji nanga atenzile dio kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji